Martin Morning. Svakog jutra kada ustaneš, iznenađenja te čekaju. Možda baš vještac ukrašio vijek. Gusar, kauboj ili zmaj. Robot, viking ili vukodlak. Za svaku avanturu ti si kralj. Martin Morning, pustovo te zovu svi. Zmajske ludorije. O ne, što je sad? Ovdjeha! Zmaj? Danas sam zmaj. A, ne trebaš se ništa brinuti. Bilo je i gore. Velik si dečko, zar ne? Ma da, ali kao, pa danas sam zmaj. Čini se da nam danas ne radi toster. Sine, bili mogao... Može, tata. Eto, vidiš, važno je uvijek gledati čašu napola punu. A ja imam baš ono što mom dečku treba da smiri taj gadni kašalj. Wow! Fora, Martine! Zdravo! Zmaj, to je zakon! Da, ali radije bih bio nešto manje upadljivo za kino. Kao tegla za biljke ili bicikl, na primjer. Hej, kladim se da rigaš vatru! Da, grlo mi je skroz upaljeno. Nadam se da će mi mamine tablete pomoći. Jer trenutno ne vidim neku razliku. Požuri! A evo ih! Konačno! Požurite, film već počinje! Oprosti, morali smo ići okolo. Zbog policajca, jer kao što vidiš danas sam zmaj i... Biti zmaj je fantastično, Martine! Da, ali... Objasnit ćeš kasnije. Idemo, ne želim propustiti početak filma. Halo? Da, baš sam gotova. Film uskoro počinje. Svakako, stižem odmah, šefe. Ti, zgoditak. Ja častim s kartama danas. Hvala ti, Martine. Zdravo, molio bih 3. Hej, nema nikoga. Uskoro počinje. Što sad? Idemo, platit ćemo Evo i poslije. mene! Film nije film bez kokica. Princezo Gwendolyn! Princezo, knez Ives od Ružnograda i knez Gevin od Novalje su provalili u dvor! Aha! Niste se nadali vidjeti nas tako brzo, princezo Gwendolyn. E pa tu smo. Wow! Ovaj zmaj je tako fora! Imamo zmaja u dvorani. Zmaj u kinu? Uglavnom, gdje sam stao? Izdajte! Ne dam vam da taknete nijednu zlatnu vlast glave princeze. Čujte, ljudi! Ako vas ne zanima princezina sudbina, onda recite. Ja sad, idemo iz početka. Pazi ovo! Jeste vidjeli? Zmaj nam se obraća! Pa neobične stvari se događaju cijelo vrijeme kad je Martin u blizini, zar ne? A? Hej, Martine, jesi li dobro? Znajte da sam ja zaštitnik princeze Gwendoline i da... Aha! Tako dakle, vi mladiću ste ljubomorni na moj uspjeh. Možda biste željeli od mene preuzeti glavnu ulogu? Nipošto, gospodine Zmaju. Ako vam smeta, mogu otići ako želite. Nitko ne napušta film o Zmaju Agenoru prije kraja, mladiću. Evo, nitkove! Ja sam zvijezda filma, nisam li? Naravno da jesi, Gwen, naravno. Krenimo iz početka, može? U redu. Ovaj mladi amater mi želi uništiti karijeru. Ja ću ga razvan. Agenore, upozoravam te. Ako napustiš film, gotovo je. Više nikad nećeš biti zaštitnik princeze Gwendolyn. Gle, jako mi je žao. Ali ja sam tek smiješni, nevini mali zmaj. I to samo od jutros kada se probudio.
radio? Sutra se možda probudim kao pečeno jaje ili ribani sir, pa... Bježite svi! I dok zebulanska zebrasta pčela skuplja nektar sa svakog cvijeta, ona... Dva bijesna zmaja bez kontrole teroriziraju i spaljuju grad. Savjetujemo svim građanima da zabarikadiraju svoje vrata. Vlasti poduzimaju sve potrebne mjere. Vraćamo Da, konačno će cijeli svijet saznati za mene. Ja, mladac iz Sretnozemlja, konačno ću kručiti stopama svog velikog pretka Kevina od Sretnozemlja, lovca na zmajeve. Mislim da smo mu pobjegli. Možda za sad, ali Agenor nam je i dalje prijetnja sve dok ga ne uvjerimo da se vrati u svoj film. Nema šanse, kad god pokušam razgovarati s njim, prijeti mi sudbina pilićeg batka. Možda ne želi pričati sa zmajem. Ali možda pristane pričati s princezom. Ondje, iza drveća. Mislim da sam vidjela sjenu. Mogao bi biti on, pogledat ću. Ne, nemoj! Roxanne, slušaj! Ostani tu na sigurnom. Mi ćemo provjeriti. Možeš mislit, pridobiti zmaja ne može biti tako teško ako se zoveš princeza Roxanne. Najnovija vijest. Dva bijesna zmaja viđena su kako šire paniku u blizini gradskog muzeja. Ne vidim ga. Ni ja. Roxanne je sigurno pogriješila. Vratimo se po nju. Roxanne, kamo je otišla? Roxanne! Zdravo! Ti, pusti je na miru ili ću te spržiti! Ajde! Hej, Gromo! Evo nas napokon. Moj neprijatelj me konačno odlučio izazvati na dvoboj. U redu! Neka bolje od nas pobjedi. Oprostite! Oprostite, hrabri gospodine, jeste li možda nekim čudom vidjeli dva glasovita zmaja koji sliče ovome? Zmajevi! Tamo su! Dakle, ovaj Novajlija je bolji no što sam mislio. Ali nisam ni aloš, ako smijem tako reći. Što se događa, Gromo? Tablete koje je uzeo za grlo. Počeli su djelovati u najgori trenutak. Što je Novajlio? Ostaješ bez daha. Ovo je grozno, Gromo, moramo učiniti nešto. Ne, Roxanne! Slušaj me, zmaju, ja sam princeza Roxanne i ja ću ti sve objasniti. Oprostite, princezo Roxanne, slušat ću vas. Ali poslije, dvobe mora završiti s pobjednikom ili gubitnikom. Martine, iza tebe! Juriš! Ja, mladac od Sretnozemlja, pozivam te no na što te to ono pozivam? O da se predaš, tako. Pazi, ako se odmah ne predaš, morat ću upotrijebiti svoj mač. Ne to! Sve samo ne to mrzim mačere! Pomoć! Bez milosti! Ne mač! Prekini odmah! Baci oružje! Ja! Dođi
Izdrži! Stop! Brzo, izvucimo ga van! Čekajte, dajte da pomognem. Evo. Gdje sam? U muzeju! Pali ste ni stepenice! Stepenice? Da, stepenice! Hej, čini se da je zbog pada izgubio pamćenje. Možda je tako i najbolje. Oprostite, princezo Roxanne. Da sam znao za čudnu sudbu vašeg mladog prijatelja, ne bih se tako naljutio, znate. Sve je oprošteno. Svi znamo da zmajevi imaju vatrenu narav. I sad sam nezaposlen. Ali što je s filmom? Ne, gotov sam sa filmom. Ali nije mi žao jer princeza Gwendolyn nije baš bila dobra prema meni. Tako da... samo malo! Pa ti si princeza! Mogao bi biti tvoj zaštitnik. Što kažeš na to? Ja već imam zaštitnika, Agenore. Razumijem, baš šteta. U mojoj obitelji štitimo princeze već stoljećima. Čuvamo princeze, čuvamo blaga. Blaga? Imam ja blago za tebe. To je novac za kino. To je blago! Martine, budi siguran da ću čuvati tvoje blago za cijelu vječnost. Ukrcavanje, junače. Doviđenja! Vraćam se u svoju domovinu i vodim mladca sa sobom. Čini mi se da ga jako zanima vidjeti zemlju zmajeva. Doviđenja, Bog! Bravo, Martine. Bio si stvarno izvrstan zmaj danas. Da, hrabri zaštitnik princeze Roxanne.